Vous êtes jeune, et moi j'étais presque un enfant quand au détour d'un bois, au son de l'olifant, j'ai servi à 12 ans d'un premier coup d'épée mon premier cerf. Il ne fallut que 4 années pour que, percé de coups au seul son de ma voix, un homme soit tué pour la première fois. Consigny. Il était arrogant et splendide. Là où il n'était pas, tout semblait sombre et vide. Tout comme le soleil règne au milieu du jour, de toute sa hauteur il dominait la cour. Et quand se pavanait ce faiseur de ministres qui fascinait ma mère oublieuse de moi, oui, la reine oubliait jusqu'à son fils le roi. Autour de moi montaient des murmures sinistres. On détournait les yeux et l'on parlait tout bas, et je voyais déjà, suivant mon plus jeune âge, un chaos de malheur et de mornes présages, tels des oiseaux de mort qui volaient sur mes pas. Alors sur Consigny, j'ai déchaîné la foudre. Il est tombé, percé de balles et de poudre. Et de celui qui crut fort de mes jeunes ans, m'éloigner à jamais du trône. En un instant, il n'est plus rien resté qu'un cadavre sanglant, un cadavre fumant, sous le feu de la garde, sous les feux de la mort et du soleil qui darde ses rayons sans pitié sur le chaos des jours. Et quand on l'enterra, l'entourant de sa haine, le peuple délirant d'une fureur soudaine dont les clameurs sans fin montaient comme un écho, éperdu, s'élança, meute sur son tombeau. Et la foule en hurlant, hors de son dernier havre, les mains nues, haletant, déterra son cadavre. Et dans un soir de sang, de fracas et de fer, l'inexorable flot des hordes de l'enfer défila dans Paris, portant aux lueurs d'ambre des torches et des feux les morceaux de ses membres. Je les voyais passer, noire procession qu'on aurait cru vomi des spasmes du démon, et si nombreux que nul ne pouvait faire obstacle à l'épouvantement de ce hideux spectacle. Des entrailles, des chairs et des ossements nus, le corps déchiqueté d'un mort qui n'était plus que l'étendard sanglant d'un carnaval sinistre, Consigny, maréchal, marquis d'Ancre et ministre. Voilà Saint-Marc. Ainsi furent mes jeunes ans. Ils sont toujours restés, ces spectres du jeune âge. J'en vois toujours la horde et les sombres images. Je les verrai toujours à mes derniers instants. Depuis qu'un voleur me l'a prise, la plus jolie des ingénues hante et tourmente mon sommeil. Qui viendra déchiffrer mes songes? Nouvelle d'en bas. Il ouvre la grille et entre. Une fois de plus, Marcello Ghilotti entre dans son cimetière. Oui, vous avez bien lu, son cimetière. Car il en est le gardien, le conservateur, la mémoire vivante. Marcello connaît tout de ses résidents. Leur vie, leur mort, ce qu'ils ont fait de bien, de mal, s'ils ont tué ou été tués. Marcello sait tout. À croire qu'il communique avec eux. Et surtout, Marcello aime venir faire un dernier tour le soir, une promenade bienfaisante, avant d'aller se coucher. Marcello sait tout. Pourtant, ce lieu s'étend sur des hectares de terre au centre de cette immense ville. La plus ancienne des tombes date de 1746 et la plus récente remonte à cet après-midi. Suivons-le dans les allées de la nécropole. Laissons-le nous guider au gré de ses pas entre ces sépultures antédiluviennes et celles franchement rebouchées. Souvent, il s'arrête au pied de l'une d'elles, pose sa pelle, qui lui sert de canne, sa lampe, puis assoit sa longue carcasse sur le prie-dieu et se met à raconter la vie, l'amour, la mort des locataires du monument. Vous saurez tout, il vous suffit de ne pas l'interrompre, de le suivre dans les méandres de ses pensées et de ses souvenirs. La suite dans le repère du loup, voilà. Merci Marc-Louis d'avoir été présent. Noël, Noël, tu vas venir bientôt.
Au bon Papa Noël, n'oublie pas mes cadeaux. Et pour ce jour si merveilleux, petit Papa Noël, exauce tous mes vœux. Que ma petite maman s'arrête de tousser, peut-être bien que les voisins auront fini de gueuler, et que faites que mon petit papa sorte enfin de prison, qui me ramène voir les femmes comme au beau temps de leur maison. Noël, Noël, tu vas venir bientôt. Au bon Papa Noël, n'oublie pas mes cadeaux. Et pour ce jour si merveilleux, petit Papa Noël, exauce tous mes vœux. Je voudrais que grand-mère ne me réveille pas quand elle rentre le matin, beurrée comme un petit lu. Et pardon si je l'ai battue, mais qu'elle ne répète plus que j'ai une dent contre toi, d'ailleurs il lui en resterait plus. Noël, Noël, tu vas venir bientôt. Au bon Papa Noël, n'oublie pas mes cadeaux. Et pour ce jour si merveilleux, petit Papa Noël, exauce tous mes vœux. Tellement de souvenirs ici. Toi, Marc-Louis, quand tu as cassé ton flutio avec une prise de karaté. Toi, Mickey, quand tu as pété la gueule du mec qui avait allumé un joint. Et puis, bien sûr, YG, quand il s'est coincé sa... Je sais pas, je le vois pas, YG. YG, quand tu t'es coincé la bite dans ta chaussette et qu'il a fallu te l'arracher avec les dents. Tellement de souvenirs. Des souvenirs. Oui, désolé, je fumais. Donc merci pour ces souvenirs incomparables. Hein. Ces moments indescriptibles. Merci.
sur son dos sa maisonnette. Aussitôt qu'il pleut, il est tout heureux. Il sort sa tête. Petit lit, maçon, n'a pas de maison pour faire la fête. Aussitôt qu'il pleut, il est malheureux. Il fait la tête. Rêvé révolutionnaire, mais on est rentré dans le rang. On n'a pas les genoux à terre, mais on n'en a plus pour longtemps. On se rappelle les vieux rêves que l'on faisait adolescent. Il aurait mieux valu qu'on crève que d'en être là à présent. Est-ce que mes rêves auraient pu tout changer? Où sont les combattants d'hier? Oui, où sont-ils à présent? Ils sont cadres ou fonctionnaires. Leurs idéaux d'antan. Et pour survivre, ils ironisent sur leur passé dérangeant. Mais leur existence attise les regrets, les ressentiments. Pas certain d'exister. Est-ce que mes rêves auraient pu tout changer? Moi aussi j'ai été jeune. Croyez-moi, j'ai été jeune. Oui, j'ai été jeune. Oui, j'ai été jeune. Oui, j'ai été jeune. Et con.
est là. Et notre ami Christophe Porcher.